Ing Anak ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Nuan ka, o kalinis-linisan a Birhen, uling birian mung ipakit me ing kekang sarili a mabibie mipnung yumu at leguan karing groto ning Lourdes. Nga mung sinabi, inyang pepakilala me ing kekang sarili ketang anak i Santa Bernadette, yaku ing Immaculada Concepcion, parangalan da ka uli na ning kekang kalinis-linisang pangakagli. Inya ngeni, o kapilan mang kalinis-linisan a Birhen, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding kasalunan, santungan ding palpikasala, mapamatula karing malungkut. Balu mu la ring kekaming pamangailangan, kalingasngasan, kasakitan, malugud mu keng balikdan karing mata mung mapamakalulu. Inyang pepakit ka king groto ning Lourdes, birian mung gawan me iting metung a santuaryu, mu ning nukarin mu pagkalam ing grasya, at karin marakal la ring meulu karing kapanamdaman, karing kaladua't katawan, king mitmung kapanaligan. Lalapit ke ngeni keka, bang magparalampu king kekang makaindung pamamilatan, aduan mu para kekami, o malugud a Indu, ing mipagkalub la ring kekaming kayaduanan. Sabian la pu ring kekatamung kayaduanan. Anting kapasalamatan karing grasyang pagkalub mu, magkapilit kaming tukyan mi la ring kekang bertud, ban misan a aldo, makapakirake kami king kekang ligaya. Birhen ning Lourdes, Indu nang Kristo, pamintuan na ka ning kekang dibinung Anak, inyang mabibie ko keti sulip. Pamintuan na ka pa mu rin king banua. Ipanalangin mu kami, aduan mu pu para kekami, king kekang Anak, ring grasyang aduan mi, nung agpang la reti king banal a kaburian na. Amen. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Santa Bernadette, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pung pasibayu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung banal a misa ring makatuking intensyones. Kapasalamatan nang Leonila Ginto and family, Emmeline and Raymond Reyes, Lionel Ginto and family, Alianige and Torno family, Amelita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Paulo Hison and family, Eder and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Doro Conese and family, Maria Sasuerter Pederipe, Blessy Mira Canlas, Henry and Lovely Canlas and family, Leo and Norma Mendoza, Ryan Teng Caladjao, Caladjao family, Fernandez family, Ryan Caladjao, Irene Caladjao, Mark Brian Mercado, Zenaida Mercado, Mikey Mercado, Benji Padlan and family, Renia Salunga, Mark Kali Lumbang, Roslyn Salunga, Joven and Sylvia Flores and family, Oscar and Pedaripe, Telia Bonayog and Pedro. Special intenciones nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph, Eric Joseph Malig, Martina Eileen de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Gagi Salalila, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rosel Pineda, Edel and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon and family, Bienvenida Liwanag and family, Delma Joy Magtubo and family, Emil Rain Magtubo, Yutok family, Yeng Katakutan and family, Mike Kevin Resueltay and family, Archie De Dios, Jonathan Sandig, Kirk Morales, Tricia Ibet Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Jimmy Pacho, Josefina Pacho, Gino Kylie Pacho. Malaguang kapaldanan nang Juanito Guevara, Josefina Candelaria, Florencia Candelaria, Iram Calaguas, Loren Miklat, King Eritz Cunanan, Mary Ann Elmida, Lisa David, Renato Gonzalez, Leticia Gonzalez, Guel Magtanong, Rodolfo Garcia, George Henry Dacanay. Yabe tala naman ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Sor Amelia Sarmiento, OP, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Aguida, Pepe, Junior, Benedict, Yusuf, Rason, Lolita Panlilio, Josefa Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Eileen Bunag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Regina Dicaico, Julian Dicaico Junior, Ruben Henson Senior, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vincent Ong, at Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Aurora Garcia, Pila Oliva Garcia, Fernando S. Garcia, Pablito Sandahan, Alberto Reyes Senior, Merlita Reyes, Pasencia Ancheta, Ricardo Fulgencio, Merwin Torres, Jerome Santos, Monsignor Odon Santos, Anne Marie Santos, Lisiel Guansing, Benhar Gomez, Fortuna Lacson, Benji Crisostomo, Nati Mendiola, Antonia Pineda, Jose Canlas, Catalino Simeon, Cachero Badua, Rolando Joaquin Junior, Francisco Ladores, Virgilio D.S. Sarmiento, Carlo Berino, Rolando Bartolome, Jose Buhay, Ronaldo Manalo, Hilario Lugtu, Rolando de Guzman, Agnes Calizo, Dalmacio de Leon Junior and Senior, Lope de Leon, Jeffrey, Gregorio, Paz de Leon, Maria de Leon, Virginia Candelaria, Melina, Loreta, Crisanto, Jerby Guevara, John Baluyot, Analisa Baluyot, Agapito Candelaria, Roberto Candelaria. Pangadi tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, a ala nang pung makaganaka karela at mangailangan king pakalulu ning Ginu. Talakad tamu pu ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer Salonga. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayaguman ning Banal a Espiritu, manatili sanang parati kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikatamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kaya kabang gaganakan mi ing kapiestan nang Santa Escolastica, aduan mi ing asuyuan da ka kambe ning lugud, at akamtan mi ing ganap a tula kapamilatan ding keyang alimbawa. Iti yang aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat keng libru ning Henesis. Ing ubingan ya ing pekatosung dili karing animal a lelangan ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan keng babai, "Tutu pin ing binawal na kong mangan ning Dios king istanumang bungang tanaman king mulaan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan keng bunga ring tanaman keng mulaan, subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulaan. Sinabi ning Dios king e mi ya kakanan ni tatagkilan man. Kabud daptan yu ita," ngana, "mate kayu." Dapot ngana ning ubingan keng babai, "E tutu yan, e ko mate. Balu na ning Dios ing kabud mangan kayu, maging anti kayung Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at ing marawak." Ikit na ning babai ing masanting yang lawan ing tanaman, at manyaman yang kanan a bunga, at dapat yang pagnasan, uling babie yang kabiasnan. Inya kinangwa ya karing bunga na, at pengan ne. Dininan ya naman ning asawa na, at mengan ya. Kanita mu rin mibuklat la paninamnam, at ikit da ing lubas la. Inya pitungi da la ring bulung higera, ban takpan ing sarili ra. Inyang dimdam deng lalakad king mulaan ing Ginung Dios, king marimla nang dake ning patingapun, ing lalaki at ing asawa na, sinalikut la keng Ginung Dios, busal da ring tanaman na ning mulaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamariatnan king keyang pusu. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Inya ing balang metung karing keka tapat, maus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat, e la mirasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re kaya ing metung a taung maklak at pipi. At tinaud la kaya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Keliwa neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na king balugbug ning pipi. Linura ya at saka ya tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam, at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no binawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na. Makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi. Masakit ing maklak. Uling potang maklak ka, e na ka pin makaramdam, e mu na pin daramdaman ing sasabian da, Minsan, pikatulan da ka pa reng aliwa pung tau. Pota kanung mipanganak kang maklak, ating posibilidad mu naman na maging pipi ka. Uling ala kang daramdaman a tunug, sigla, na pwede mung pakiapusan. Kaya reng mipanganak a maklak, magila mu naman pung pipi. Masakit ing maklak, uling pota rugung maklak ka, e mu daramdaman ing tula da reng anak. E me damdaman kapilan man ing amanung "I love you" o kaya "Kaluguran da ka." Makanyan kasakit ing bie na ning metung a maklak. Kaya pin pu anyang linapit de pu kang Jesus ing lalaking maklak ampong pipi, e ya pu megaduang isip i Jesus na pakayapan ne at saupan ne ing lalaking ini. Sabi nang Jesus, "Efata," ing buri na pung sabian, "Mibuklat ka." At kanita mu rin, milako ing pangamaklak na ampong pipi ning lalaki. Mekaramdam ya at mekapagsalita ya ing lalaki. Ali mu pu ring balugbug ampong asbuk na ning lalaki ing mibuklat, pati ing isip at pusu na ning lalaki mibuklat pauli na pung Jesus. O yan mu naman pu ing mensahe na ning Dios kekatamu ngeni. "Efata, mibuklat kayu," ngana pung Jesus king balang metung at metung kekatamu. Masakit pu potang ating makasara. Potang alimbawa pu, makasara la pu reng office. Nung atin ka man pung buring kunan, e mu ayakwa. Kailangan ka pa mu pung mibalik king aliwang aldo, bang kanita mu makayakwa ka ketang kukunan mung dokumento. Nung alimbawa pu ngening pisamban tamu, makasara ya, o e tamu pu makapagmisa, e ko pu milub. Ing metung a pamangan, makananu ya man pu kanyaman ing metung a delata, anggiyang sabian da pang imported ya, nung makasara ne man pu, e la ya rin pung kwenta. Kailangan me pang ibuklat, bang kanita asabi mu ping tune ya ping manyaman at tutu yang imported. Makanyan mu naman pu king metung a tau. Nung ing tau makasara ya isip ampong pusu, siguradu pu, ing tau a ita malungkut ing kayang pamibie-bie. Ing taung makasara isip, siguradu pu, tau yang makasarili. Uling ing taung makasara isip, ala neng aliwang pakiramdaman, ala yang aliwang paniwalan, nung aliwa mu pu ing kayang sarili. Para king taung makasara isip, ya mu pu ing magaling, ya mu pu ing ustu, ya mu pu ing biasa. So sana, ibuklat taya pu ing isipan tamu, lawakan tamu pu ing pamisip tamu. E naman pu e gana-gana balu tamu. E naman pu e gana-gana agyu tamu. Minsan talaga king bie, kailangan tamu ing saup da ring aliwang tau. Lawakan tamu pu ing pamisip tamu. Kailangan ing saup da ring aliwang tau. Ing taung makasara pusu, siguradu pu, e ya biasang mamatawad. Uling isipan na, ala yang kasalanan. Isipan na, mas matua ya. Aliwa naman ya ing mikikasalanan, bakit kailangan magpakumbaba ya? O yan pu ing sakit, ing problema karing taung makasara isip ampong pusu. Manggi ya mu naman pung saradu karela ing Apung Ginu. Uling ing taung makasara isip ampong pusu, siguradu pu e ya milub ing Dios king kayang pamibie-bie. Agyang aldo-aldo sisimba ka, agyang aldo-aldo magnobena ka, magrosaryo ka, nung makasara na ka mang isip ampong pusu, e ya rin pu milub ing Dios king kekang pamibie-bie. Kaya pin pu ngening aldong iti, agkatan na katamu pu ning Dios ing ibuklat ing isip at pusu tamu, bang kanita, milub ya ing Dios king bie tamu. Amen. Talakad ko pu. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-yabe panalangin, mawad ta king Ginu tang Jesucristo, e mu para karing kekatang sarili at ding sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan nga tamung sumabi, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamie karing sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para kareng tatalan katungkulan publiku, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para kareng e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu kareng kekatang pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para kareng mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, daralung ke arapan mu kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kekang kayapan at tanggapan ing kekaming pamangailangan. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, akakit mi ing makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen at king pamipatutu na kang Kristo. Tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian, at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldong iti parangalan mi la ring kekang santu a mitagulaling king berak nang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, laing makiabe alang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. Santo, Santo, Panginoon Dios na makapangyarihan, na pupunu ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawad la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo ay namatay. Si Cristo ay namatay. Si Cristo ay nabuhay. Si Cristo ay nabuhay. Si Cristo ay babalik sa wakas ng panahon. Si Cristo ay babalik sa wakas ng panahon. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang pari, relihiyoso, diakono, at magpari. Makanyan mu naman, Ginu, ganakan mu la naman dening anak mung makatipun ngeni keka a pupuri at pasalamat. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Escolastica, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. 2023, Sabadu ya pu, bukas ya pu ini. Atin tamu pung misa bukas abak, alas 8 ne ning abak, para king aldo nang piyesta ning Our Lady of Lourdes. Salamat pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na sa niting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan, manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica, kapamilatan ning pamananggap mi king kasakitan ning bie bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Panalangin para karing pamendisyon karing dimag debosyon. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugar, ding mag-board exam, ding masakit at miki kapanandaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na niting ating anting utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryo, kandila, laru, a karelang darala, bang sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, aganaka da sa ning pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios manggaman king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Beng ing Dios pu kekayu ngan.